Юрехата Сачарга Меджесуда и Тигунерюндер, Окудук, Хотугулинги, Федеральный университет, Санга Юрехата Жилхаганара Букелле, Манехатун, Букунерги Блигин, Тюмиктер, Кибит, Охлор, Тюмиктер, Тахарадар, Окудук, Букун, Бихистуди, Тюмиктер, Джитикеллер, Кинту Тархамахия, Секретаря Ириза Виталий Сиевна Илина, Уанна, Хотугулинги, Федеральный университет, Педагогический университет, Техники, Проректора Михаил Прокопьевич Федоров. Тюхастердена. Юрехата Тарсивиджа Блигин, Тюмиктер, Хайюя Тахсадреллер, Манехата Букелле, Был бега, и когда чекию сюдекки ого, дюйрака кидем, бакалавриат он не специалитет тахмгар, он тон эд бегулустер ден сунтартан, он тон. Сунтартан он, бу мяхан ала солу хутан ордук чорбатане тяхка киддилер ден, то он на холовур горнелу хутан эмия балай дэрбяа кидда, холовур кене осколар нахсанэн эти Хора улустарга тибеп. Окна мата букор дери холовур улустары манан тенгнэхэн сихэ булонсэ. Баратын кот дербет холовур кийн улустарга мия бараллар балла ади юраха кийлэн. Олат дегар холовур хота бар бот балақтарына. Но окна ма бу кара улустартан горнэн луха холовур тимиктэрэ сюгай. Мы ахангалах уанна чахчи бу сон тарби ечор батан мэдэти. Отон джон, бир келим экзамен түмүгінен келелдер, мэнэ хоттон бұйыл джа бұ экзамендерін түмүктері хаддаға бірі бәлі тек өрдіққа, бұйыл ортобал түхіні. Бұйыл гі ортобал бұт бейіға общий конкурс дейінен кейбі жоңы 6-15 сылы екі де әдей болды. Ол бұл рүйінгіні кітірдің нәді қана 11-ғынан Онтон именно по предметам это математика, физика, информатика, ну чатыла результаты редуктор. Университет какие-то бит аджунах така был ринга тавар. Был ринга холобур тимиктер кете тен дэнкор дохадин на юхэ такси тупсу бар. Огна манатан холобур итирдик балга холобур олимпиада ка неттен кит бит он хвиз балла олар кири дэрэмия юддетер итигордирине. Был хюдбе, бирбите заявление, бу олимпиада, как лахтер, он не дубал лахтер. Олортон агасовакид, алта олимпиада, как лага, он аватуэс. Агас олимпиада, как лага, он икки, бу хюзбал лага олор. Урку, холо был рин, бесоко, он рате бирава, кирентура. Экзамен хок кирентура. Экзамен хок, буга. Олар болды ана именно математика, он информатика институты говорят, бұл қалай кейді алталар ғылай, ал жағыстан. Отынша, бұйылғы веренчілігер тоғыларылар бағылар? Түтінде, қолы бұр, ұлақан бір хүйлін ұлар иінден бұлуын әп, ПГОС 3++ тенаңа программа кейдер әпті. Еті, қоздағыстығындай стандарт, Басты курстан табаралагарды бол бакка хорохтарлар бар яга. Ити госдастин стандарт хүрүн уратыта диян кини бу дойдурнен киренелер иде стандарта диян бар билиген. Идени бағылыр иде ханнык иддебилдерге петти яқты айды көстеретінде. Олонна ордык чугас, олабур Терілттелер, предприятиялар, үлебиерәтшілер, онына университет иккен қолбоғаннар деп спесиалиғы студияны үйретігі күйістерін тәңі ұран үлеліқті әқтір. Ұрыққыт дөр қолы бұр үйгізеттің ғамы хүрін интересті университетері күрді болары дедіңді. Иди бір сүрін Улаханлар ейді яқынады. Ота білген білген бұл күндерге жа бюджет меселерге кейдеге түміктерді қадырлар, оттан үсті индекетін қандық чықтарға қандық түміктер білдіқтір. Ота бүгін аспирантура прикаға тақсықта, бюджетіне меселерге бүгін біруға керектіқ аспирантураға, оттан оған ақсыз чығылаға орты өйрақ прикаға тақсыр бюджетіне меселекені. Үсі бүгін болданы 11 чығылаға платны өйраққа прикаға тақсыр, бакалавриат, оны специалитет, магистратура тағымдаргар. Онын тұқы бұд оң ақсыз чығылаға дейді. Онтын өсі балағаны егер заочный формаға прикастыры медақ сұқтыры. Ола тақай үйе кәтіқтен үйрақы тұтарсы бара тұрар? Бара тұрар. Отын үкірі өтшіпі дейіп бұд, уапсай жынан қатшылыға қандық категориялақ оғыны ұлағаты дейіптер?
Тогда беги, холобур, бия сангар, ты ганчи курдук студиены в обсаде на хате вот парата. Олга Намана, там был Хаспиди институт, факультет, бары кувота лахтар. Или киндер он тлор на куранье бахаран. И ты, холобур, студиен, тугун семейная балаганьятын, кине дохуаттарын, эгэн баратын көрдерер. Документы были такие, документы были на сайте Каварни, Эльбах документы были. Он коронал там, там я был. Просто когда имбелит, он оттуда я был, общежитие Кирилл. Он был гусила. Он был гусила. Он там уже семейный доход, который там тут был. То на барате не тутарсларна на заинергарий бы полотах. Бюнасте тебе яха генерал житал, который махтал, вот это тутар кампания бед стиля, что ты мигтен, санга юранжилен, бед санга холодах, он идет стиля, да, халы китер багаре, вот это яхуляти стилери, он на дороге не багаре.